Суя укҫапа улталаннисен йышӗ ӳсет. Кӑҫалхи 5 уйӑхра кӑна 90 преступлени тупса палӑртнӑ. Суя укҫана ятарлӑ приборсӑр палӑртма пулать-ши? Кун пирки паян Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министерствинче каласа пачӗҫ. Мускав е ытти хулана ӗҫлеме каятӑн та ӗҫ укҫи вырӑнне суя мелпе хатӗрленисене илсе килетӗн. Вӗсене ӑсталакансем ытларах чухне Ҫурҫӗр Кавказран тухнӑ ҫынсем, пӗлтереҫҫӗ шалти ӗҫсен министерствинче. Компьютер технологийӗсем ҫӳллӗ шайра пулнӑран ултавҫӑсем укҫана чӑннинчен кая мар пахалӑхпа хатӗрлеме вӗренсе ҫитнӗ. Ҫапах та тимлӗ пулсан суя укҫана асӑрхама пулатех. Чи малтанах хут укҫа ҫинчи патшалӑх гербне тишкермелле. Енчен те вӑл ҫутӑ ҫинче тӗсне улӑштармасан сирӗн алӑри укҫа суя. Ятарлӑ лупӑпа тинкерсен чӑн укҫа унта вырнаҫтарнӑ ЦБ РФ саспаллисене вулама пулать. Суя укҫара вара ку йӗр ҫинче нимле саспалли те ҫук, хулӑн йӗр ҫеҫ. Суя укҫа-тенкӗн 85 процентне ытларах суту-илӳ учрежденийӗсенче тата банк уйрӑмӗсенче тупаҫҫӗ. Ахаль ҫын аллине лекме пултарать ҫак укҫа. Алла лексен суя укҫапа усӑ курма юрамасть, мӗншӗн тесен уншӑн уголовлӑ мелпе айӑплама пултараҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ суя пулнине кашни ҫын хӑй пӗлме пултарать. Ҫавна пӗлме укҫа-тенкӗн номерне алпа чӗрнепе хырсассӑн вӑл уйрӑлать, краски унӑн хӑвӑнать. Суя укҫапа преступниксем ытларах киосксенче, лавккасенче, заправкӑсенче тӳлеҫҫӗ-мӗн. Ҫаврӑнӑшра 500, 1000 тата 5 пинлӗх купюрӑсем ытларах пулин те юлашки вӑхӑтра 5 тенкӗлӗх тимӗр укҫа тата США-н 100 долларлӑ хут укҫи те пур. 5 пинлипе 500 тенкӗлӗх ҫеҫ мӗн те пулин туянаҫҫӗ вӗсем. Суту-илӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем валли Шалти ӗҫсен министерстви ҫине-ҫине вӗрентӳ семинарӗсем ирттерет. Апла пулин те йӗрке хуралҫисем ҫынсене сыхӑ пулма сӗнеҫҫӗ, иккӗленсенех полици уйрӑмне пӗлтермеллине асӑрхаттараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.